Hola amigas, ¿cómo están? Pues miren, tenemos esta lavadora de la marca Whirlpool. El problema que tiene que ya está haciendo un ruido bastante intenso a la hora de centrifugar, de exprimir. Y el problema es el que el valero ya está muy desgastado, inclusive ya la tina está suelta. Ahora, para repararla, pues vamos a desarmarla solamente para mirar cómo sale la barra del tambor. Si la barra del tambor no se ha desgastado, entonces tiene reparación. Si no, tendríamos que reemplazar todo lo que viene siendo la canasta, la tina esta que le estoy dando vueltas. ¿Por qué? Porque a veces se desgastan tanto las barras donde entra el valero que ya los valeros nuevos no ajustan, ni siquiera haciéndole nada. Tiene que ser nuevo, ¿ok? Entonces vean, ya está completamente suelta. Y pues esto ya no es bueno, ¿ok? Para desarmarla vamos a quitar, en este caso, esta lavadora tiene una tapaderita abajo. Vamos a quitar los tornillos que sujetan la tapadera de abajo. Vamos a quitar esto. Vamos a quitar todos los tornillos que trae aquí, que es 1, 2, el seguro de la puerta y nada más. Tornillos de abajo, S y S para empezar. Y en la parte de atrás vamos a desarmar pues los 3 tornillos estos para quitar la tapadera de arriba. Quitamos los tornillos y iniciamos. Ya quitamos la tapadera de abajo, quitamos el tornillo del switch de la puerta. Nada más tengan cuidado porque es un tornillo chiquito. Y pues esos son 3 tornillos. Quitamos la tapadera de aquí arriba. Y vean cómo es esta máquina. Esta máquina vamos a tener que sacar todo el tambor hacia afuera. Lo podemos jalar hacia atrás o lo podemos sacar hacia enfrente, como se haga más fácil. En este caso yo creo que lo vamos a hacer por atrás. Vamos a jalar todo lo que viene siendo el mecanismo hacia atrás, pero tenemos que quitar la tapadera esta. También quitando todos los tornillos. Pero para eso tenemos que aflojarlo de aquí. Tenemos que quitar esta parte. Este plástico que está aquí, este es el donde sale el aire, para poder sacar el tambor hacia atrás. O lo podemos hacer hacia enfrente, nada más que tendremos que quitar pues la tarjeta electrónica. Por eso quitamos el tornillo de aquí. Vamos a ver, vamos a quitar estos tornillos también. Y a lo mejor estos dos también, estos 3. Ya quitamos los tornillos, solamente con mucho cuidado hay que jalarla. Vean cómo está conectado esto, para que no se vaya a romper. Y ya solamente lo desconecten lo de acá de adentro, la tarjeta electrónica. Vamos a ver si tuviera algún conector aquí. Hay que desconectarla de acá. Y va para afuera, ok. Así mero, así es como lo vamos a quitar. Entonces, vamos a sacarlo por enfrente. Ahora vamos a quitar todos los tornillos, estos, para quitar esta placa de metal, esta. Sí, vamos a quitar esto primero. También hay que quitar estas de aquí, las abrazaderas, para poder quitar esta parte de plástico, porque a la hora de jalar el tambor hacia afuera nos va a estorbar y también tenemos que sacarlo. ¿Okay? Hay que quitar los tornillos que sujetan el plástico también, para poderlo jalar hacia afuera. Ya desconectamos las mangueras, quitamos este tornillo. Este es el único que sujeta esa parte del plástico. Y ahora sí, vean, lo podemos jalar hacia atrás, pero hay que quitar pues esta barra de aquí para que nos permita sacarlo. Son de los tornillos. Ahora hay que quitar este tornillo único que nos falta para poder quitar esta lámina. Ahí está. Ya iba agarrando figura, iba agarrando forma. Ahorita que estábamos quitando los tornillos, como esto está agarrado también con la parte esta de blanca, pues ya se nos viene un poquito hacia enfrente, pero no importa porque no le afecta ya nada. Esto pues lo hacemos a un lado. Esto va conectado aquí abajo. Ahorita lo van a ver cómo está conectado. Primero hay que quitar la puerta, entonces ya quitamos el seguro de la puerta, lo empujamos hacia adentro. Tiene 2 tornillos, pensé que era uno, son 2. Lo empujamos hacia adentro. Una vez que quitemos ese tornillo, vamos a quitar el resorte de aquí del seguro, del empaque de la puerta. Esto lo teníamos que haber hecho casi del principio, pero bueno. Este es el resorte que tenemos que tener cuidado de guardar. Y pues ya, esto ya va para afuera. Ahora, como ya quitamos los tornillos esos y se nos está cayendo hacia enfrente, más bien ya se nos cayó, vamos a quitar los 2 tornillos que faltan de aquí de abajo. Son solamente 2 tornillos para proceder a sacar ahora sí toda la parte esta. Y quitamos también el seguro de la puerta, el tornillo del seguro. Entonces ahora vamos a quitar eso. Quitamos el seguro y vamos, pues, va para adentro. Ya quitando esos 2 tornillos que nos faltaban, pues vean, ya cayó esto bien fácil. Realmente no es complicado quitarla.
Es más fácil de lo que se ve, pero bueno, ya está esta parte afuera. Lo más difícil va a ser sacar la tina. Eso es lo más complejo, lo más difícil, porque está pesada. Pero para eso vamos a tener que quitar estos bloques de concreto. Vamos a quitar este de enfrente, son estabilizadores de concreto. Este también, con un tornillo 13 milímetros. Ahí están, vean. Vamos a quitar esas piedras de concreto. Y vamos a quitar los amortiguadores. Vamos a ver cómo vienen enganchados aquí. Y también vamos a desconectar de acá de abajo, pues la manguera que conecta al tubo de salida, esa manguera que conecta a la bomba de agua. Y todo lo que esté sujetado a la tina. ¿Okay? Pues vamos a desconectar esa manguera de abajo. Solamente es una abrazadera. Ya que quitamos la manguera, si ahí se alcanza a mirar el motor, la conexión del motor, pues hay que desconectar la conexión del motor y pues los cables que nos estén estorbando por ahí, ¿ok? Ahora, para quitar este amortiguador, vamos a ver cómo se quita. Vamos a ver cómo hay que quitar este amortiguador. Vean cómo son los amortiguadores, ¿ok? Hay de varios tipos. Vean, este tipo de amortiguador, amigos, tenemos que darle vuelta. Viene así originalmente metido. ¿Dónde está? Vean, ahí viene así. Y le vamos a dar vuelta hacia la izquierda, ¿ok? Bueno, a la derecha, perdón. O a la izquierda. Vamos a quitar otro para que vean cómo lo hice. Este de aquí. Lo que pasa es que estos están medio raros, estos amortiguadores, pero vamos a ver. Tenemos que darle vuelta duro. Vamos a tratar de agarrarlo con unas pinzas y vamos a darle vuelta, vean. Es un poco complicado porque ahí está ya. Ahí está. Ya nomás lo jalamos hacia afuera. Así es como salen estos amortiguadores, ok. Ahí está. Aquel vamos a hacer la misma operación. Vamos a meter unas pinzas y le vamos a dar vuelta. El motor trae la conexión en la parte de atrás. A comparación de otras lavadoras que vienen aquí por enfrente, trae la conexión por atrás. Pero pues es cuestión de que metan la mano. Aquí están los cables, aquí está la tarjeta electrónica. Lo pueden desconectar desde aquí o lo pueden conectar desde atrás. Pero vamos a ver si lo puedo conectar desde atrás. Desconectar, perdón. Pero tengo que quitarlo de aquí. Tengo que aflojar esta manguera para poder quitar esta lámina, que es la que no me permite sacar esa parte de allí. Pero ya, más o menos ahí vamos. Hay que desconectar el motor y ya sacamos esto hacia afuera. También hay que desconectar eso de ahí. Ya tuve que quitar la tapadera de atrás para poder acceder a los cables del motor. Tiene varios tornillos escondidos en medio y unos abajo, así que tengan cuidado. Vean el tiradero de agua que estaba haciendo ya. Esto no está bueno. Vamos a desconectar esta de aquí, esta manguera de aquí y el motor. El motor, para que no lo echen a perder, lo pueden quitar. Solamente es un tornillo y creo que ya es todo, y va metido solamente ya a presión. Entonces déjenme desconecto esto, la banda, pues ya saben cómo quitarla. En este punto, antes de que quiten la banda, yo recomiendo aflojar la tuerca esta, apretando la banda hacia adentro con las dos manos así o con algo, para poderla aflojar de una vez, para poder quitar el resto de la lavadora. Entonces quitamos el motor o la conexión del motor, aflojamos la tuerca y aflojamos esta manguera. Quitamos esta manguera de aquí. Bueno, ya desconecté el motor y ya estaba preparado para quitar lo que viene siendo la polea. Y me traje unas buenas pericas, unas llaves, y vean, estaba floja. Yo ya venía preparado a sufrir, pero esto fue pues facilísimo. Yo pensé que iba a estar apretado y no, estaba completamente floja. Ha de haber sido por tanta vibración de que esto se aflojó. Pero bueno, al menos eso es importante, porque pues ya tenemos algo ahí más fácil para nosotros. Vamos a quitar ahora sí la polea y la banda. El motor ahorita no lo voy a quitar, pues ya le quité el tornillo que tenía ahí. Entonces vamos a quitar eso. Así nada más. Esta lavadora es un poco especial. Cada lavadora es diferente, pero esta es un poco está completamente pegado. La polea, pues, es el mismo, lo podemos sacar un poco. Pero vamos a bloquear un poquito a ver si sale ahí. Con la vibración puede que salga un poco.
Bueno, hay que sacar esta polea, hay que sacarla. Y pues déjenme ver cómo lo puedo hacer. Porque sí está un poco difícil ahí. Ahí le metimos eso ahí y ya jaló, parece que jaló bien. Ahí está bien ya, ahí salió la polea pues. Ahí está la polea, amigos. Hay que quitar este cable de tierra que tiene aquí. Tiene un cable de tierra. Y pues parece que la barra del tambor se ve bien, se ve buena. Entonces vamos a quitar este cable que tiene aquí. Ahí está. Y el motor, vamos a ver cómo lo podemos quitar ahorita también. También tenemos que sacarlo un poquito porque está como metido a presión. Pero ya el motor pues ya es sin el tornillo que trae, nomás trae uno. Ya lo jalamos así para afuera. Vamos a dar vuelta así. Y lo vamos a estar jalando. Ahí está, vean, ahí está. Ya está el motor por fuera. Entonces pues listo, hay que quitar este amortiguador que nos falta, así como lo hicimos a nosotros. Y pues ya, hay que levantar la tina, quitamos los bloques de cemento que les había dicho. Y a ver qué pasa. Una cosa más, hay que quitar el sensor este. Este es el sensor de la resistencia que va a calentar el agua, ¿ok? Hay que quitarlo de aquí, hay que desconectarlo de acá para hacer el cable al lado. Vean, ya tenemos todo ahí listo. Ya uno de los resortes hasta se cayó. Hay que desconectar esta manguera del presostato. Y quitamos todo lo de cemento, todo. Pues va para afuera, ¿no? También hay que quitar este gancho de aquí. Este seguro, pero al final solamente levantamos este. Y ya está. Y sacamos todo el tambor hacia afuera. Para que no les pase lo que a mí ahorita, hay que desconectar la manguera del presostato desde aquí. Para que no vayan a maltratar nada, ok. Vean, ya tenemos todo listo. No se maltrató absolutamente nada. Esta válvula se cayó de aquí porque le quité los tornillos tratando de quitar la parte de atrás. Entonces ahora sí quitamos esto. Listo. Ahora sí vamos a quitar todos los seguritos estos que tiene aquí. Estos son un montón. Así nomás. No hay otra manera de hacerlo. Yo recomendaría que marcaran cada uno donde va. Con un marcador, marquen así, unas líneas. Y ya van a saber dónde debe de ir, ¿ok? Ya quitamos todo, pues va por fuera ahora sí. Ahí está. Es el mismo procedimiento, tiene un empaquito aquí, chiquito. En este sí es muy importante marcar la posición de cómo van los ganchos y todo, porque la manguera del presostato va agarrada con uno, ¿ok? Por eso les digo, hay que marcar para no perder el rumbo ahí. Entonces, aquí hay que sacar esto con unos golpes, un pedazo de madera. Pasan haciendo la tina hacia afuera. Ahí quedó, le tuve que meter un dado aquí para golpearle aquí. Y pues parece que ya lo botó para afuera. Vamos a ver. Ahí está. Híjole, ya estaba hecho pedazos todo esto, vean nada más. El sello como estaba. La parte interna ya no sirve, amigos, fue lo que yo les dije. Se desgastó completamente esa pieza. Así es que ya valió. Ya no se puede, digamos, componer. O tal vez sí, vamos a mirar cómo está aquí este rollo. Hay que quitar esta parte que es la parte del valero. Sacarla de adentro hacia afuera. De allá para acá. Y hay que sacar el otro valero hacia abajo. Este valero que está aquí. Entonces ahorita vamos a mirar. Porque ahí se le fue el pedazo que le falta. Porque aquí adentro lleva un buje. Y ese buje se me hace que es el que le falta. Sin ese buje la lavadora empieza a temblar muy feo. Ahí ya está. Vean cómo estaba. Se mira ya bien mojoso. Todo muy feo.
Inclusive está bien desgastado esta parte de aquí. Si yo le pusiera un valero nuevo, va a quedar así bailando. Va a quedar así ya. ¿Por qué? Porque todo esto, vean, aquí tiene un pequeño corte que se le hizo. Esta parte de adentro estaba ya raspando con el valero y metal con metal, y allá aquella parte de allá del buje. Entonces se le hizo un corte aquí muy fino, como si lo hubieran hecho con una máquina, con un torno. Pero pues es porque esta parte se desgastó. Si yo le metiera un valero nuevo, va a quedar así. Entonces esta parte, amigos, ya no se puede arreglar. Tendríamos que conseguir la estrella para poder repararla, ya que, como les dije al principio, si está dañado esto ya no se puede. Tendremos que cambiar la estrella y asegurarnos de conseguir un buje para que quede bien centrado todo eso. Voy a quitar los valeros, voy a mirar cómo le puedo quitar todo lo de allá y para seguirle, pero esta parte ya no sirve. La estrella de la tina ya no sirve. El valero de atrás sale de allá para acá, de enfrente hacia atrás, es este. Vean, ahí salió el residuo del otro. Y pues ya esto también ya no servía. Entonces de aquí está bien, está bueno. Ok, de esta parte de atrás está ok. Y no, el buje creo que sí está en su lugar. Creo que sí está bien. No, sí se le voló, amigos. Este buje no se alcanza a mirar allá adentro, pero lleva una especie de, pues sí, un buje, pero es parte de este metal. Entonces esa parte debe de llegar al mero ras hasta donde va a topar el otro valero. El otro valero debe de tener un tope. Nosotros lo metemos y hasta ahí llega, de ahí no pasa. Entonces, si yo meto el valero nuevo, pues ya no tiene un tope, pues. Y con el tiempo se va a ir saliendo para atrás, se va a ir yendo para atrás. Porque no hay nada que lo vaya a detener, vean, ya no tiene el buje ahí. Se hizo pedazos del metal con metal. Entonces esta parte tampoco ya no sirve. Ya no se puede arreglar. La tina ya no va, ya no se puede. Entonces, cuando nosotros tratamos de reparar algo así, echándole plastiacero o cualquier tipo de químico allí, es bien complicado. Aquí lo mejor sería mandar a hacer un buje nuevo en un torno y pues que le pongan algo allí para que el valero nuevo que vayamos a poner tope donde debe de llegar. Vamos a sacar esta parte de aquí, que es la otra parte del valero, esta, a ver si la puedo quitar. Eso sí fue fácil, sacar esta pieza. Oh no, vean, no se dañó el buje. Yo pensé que sí se había dañado, pero es que tiene rebaba allí, vean. Entonces el buje, amigos, está bueno. Se alcanzó a rescatar un pedacito, vean. Ok, ahí está el buje que les digo. Vamos a ver si alcanza. Ahí está. Esta parte de aquí se alcanzó a rescatar bien, porque esta parte es la otra del valero. Entonces el valero va a entrar allí y hasta aquí topa. Aquí topa. Entonces la tina esta se rescató. Afortunadamente se rescató. Lo que no se rescató fue la estrella aquella. Esa de ahí. Esa desgraciadamente pues se echó a perder. Y esto sí lo tenemos que reemplazar a fuerzas. Ahí se mira el corte que les digo. Y el valero que le pongamos nuevo va a bailar. Y eso no sirve porque en cuanto empiece a hacer el centrifugado, olvídense, no se la van a acabar con el ruido. Va a empezar a temblar mucho. Y pues hagan de cuenta que no le pusieron nada. Y esta parte pues solamente va hasta así. Ahí está. Y el sello, pues el empaque pues va hasta la mera punta de la tina. La punta va aquí. Pues bueno, amigos, ahí está. Ya desarmamos esta máquina solamente para mirar si se podía reparar o no. Desafortunadamente pues no voy a poder por la estrella que no sirve. Esto tal vez está bien, pero lo otro ya no. Entonces lo único que me queda es guardarla. Vamos a guardar unas piezas, la computadora, todo el tablero electrónico, todo está en excelentes condiciones. Y así la tenían trabajando esta máquina. Por eso yo les digo que está 100% buenas las partes. Todas las partes están 100% bien porque así la tenían trabajando. Nada más que se enfadaron del ruidazo y pues ya me la traje para acá. Entonces pues ahí está, vamos a reciclar partes. Pero por lo pronto ahí está, amigos, ya miramos cómo se desarma un poquito este tipo de lavadora Whirlpool. Y pues no hay más. Saludos y nos miramos para la próxima, amigos. La estrella pues trae tornillos, en este caso se puede quitar. Y pueden usar eso como para hacer lumbre o algo ahí. Las partes están buenísimas. Vámonos, bye.